Já, Þórólfur, til hamingju með sigurinn í 10 km hlaupinu hérna í Mýrdalshlaupinu. Hvernig var þetta annars? Ja, takk fyrir það. Þetta var mjög áhugavert. Ég er nú ekki vanur utanvæðan hlaupari. En aðstæður í byrjun voru hérna í söndunum, voru svakalegar. Það var bara rétt eftir start þá kom rosalega vindkviða og við fengum hérna haglél og sand í okkur og ég er nú bara svona göttuhlaupari og í stuttbuxum, þannig að þetta var virkilega sárt í byrjun. Svona fyrstu 600 metrarnir, bara kvöl og pína. En hérna, já, þannig að það var mjög áhugavert hérna í byrjun. Þegar svo fóruð þið hérna upp fjalli, hvernig var að fara hérna upp en að bratta hérna veg hérna? Mér finnst það bara fínt, sko, það kom mér óvart hversu sterkur ég var hann upp, sko. Og ég leit aftur fyrir mig, þá sá ég þess að vönu treilhlaupar að vera að labba hann, ég prófa að labba hann stíka hann. En jó, það var bara ekkert mál, eða þetta var mál, en mér finnst það bara gaman að þessu. Hvernig var svo uppi? Það var algjörlega bílað rok, sko, það var virkilega bara hvasst, maður þurfti bara Já, Rabar. Svo er drykkjastöðin út á endanum á fjallinu og eftir fórum þar framjá, þá var svolítið tæknilegt og þá átti ég bara erut með að fóta mig, fætinu fyrir bara til hefnir lyfti öfnir, sko. Já, en hvað var tíminn hjá þér? 44:22. Já, það nú höfstu tími svona með við hækkunina og veðri. Já, ég held þessi fínt bara, sko, það var mjög skemmtilegt. Þú ert í fínu formi. Ég er allir að koma til, þetta er, ég er búin að vera í meiðslum núna, átti við 5-6 mánuði, en ég er búin að taka 3 keppni núna á 8 dögum. Og bara ég held að það var mjög gott hjá mér að taka hætta hlaupa í 6-8 vikur sumar og einbyggum mér að bata. Já, þú lendir hann í hásjónameyslu í vor. Já, ég byrjaði í desember og þetta var út frá kálfanum og svo bara vann ég í því núna í vor og sumar. Og hætti, eins og segja, hætta hlaupa, fór að hjóla bara. En er núna bara búin að byggja mig vel upp frá því í lok sumar, svo er bara allir að koma til. Þú varst þannig á fínu tími núna bara síðustu helgi í meistaramótinu og svo í Víðanslaup IR. Sáttu þér annir séð? Já, ég bara í fyrra dag í Víðanslaup IR, þá var ég einhverju 30 sekundur frá mínu besta. Ég er bara mjög annaður hversu sterkur er að koma tilbaka. Já, þannig að það kannski verið bara ágætt að taka smá svona hvíld. Það var ekki síst sko fyrir hausinn að hvíla það að keppa, þannig að þá kemur miklu hungraðir tilbaka. Hvað segir um þessum braut? Geturðu mælt með þessu fyrir hlauparan næsta ári? Algjörlega, mér finnst þetta svakalega gaman. Ég er bara að vilja hlaupa meira, sko. Þetta var virkilega gaman. Já, útsýnið er flott og... Já, ég kannski kem bara á næsta ári að reyna að njóta betur eða maður er ekki að reyna bara að passa sig að fjúki ekki fram á, sko. Já, það eru fínt þér. Takk fyrir þetta. Takk fyrir.